Cavi mudo. Retrospectiva al cautiverio mundo del evento. Completamente desnudo adentróse en la noche. Lanzó su dardo de palabra cautiverio al mundo de la retrospectiva mientras corríase la loba luna leona en el ayer más gostoso silencio del evento. Caminantes sin voz ni hambre, como sombrero asonante a respiros, entre brincos fugaces de enojado placer y el lloro de greda sangrante renaciente de tan hábil marser, lamiendo haber sido el sueño de labios y la ceniza derramada de la voz del sabio. Nuevamente al audaz se le veía siendo arrastrado, dramatismo en la era tanto para el falo como para el clamor que usurpa en la expansión fantasía del ego, la erosión, el efecto estimulante de la corrosión, río exuberancia con que la voz desclavada del agua huecaba su voz a merced de un esbozo sudoroso. Por encima de la recreación, con su merced de esbozo, enfilábase el viento lúcido y lícito cuando, debiendo relojear el respeto de sus peldaños, se alcanzó a la boca seca de labios. Caminante recabimudo, ¿por qué caminas? ¿Acaso el solitario concibe la idea abrupta donde las formas se fusiforman adversas, como gaviotas adormecidas, acalladas y sordas, con sus dientes de larga prosa brocha, obedecen su sed de tristes versos alondras? Son historias que nunca se borran, como salteadores olores al périto pleito de los cabrones de filtro pectoral y sed transparente, de un rojo de fresa, donde todos los hombres eran nombres de savia negra. El silencio devoraba la sátira del microorgasmo. Como falta de discernimiento y sombras del día cautiverio, noche sin viento, cayóse el rojizo nubular y el pasado y el futuro, mas estos no existían. Acabóse esa terra troceada de fiambre ojalata. La sombra de huevos eternos junto a la hipertensión perpetuaba la ilusión. Si mi sentir siento siendo. Alambrando el evento celular, demasiado dolor adulterado malformaban a la esencia del vómito de putefactos. Arañada en la cumbre de la esfera, la consciencia moría eternamente vela. Nació la solución en pleno freno del desnacimiento, con la versión de sus textos, que se hicieron de aquellas mías las manos, cedido por el vencer su herida en forma de boca aislamiento, en el más negro incesante momento. Mientras la gran batalla multirracial recuperaba sus manos negras de tinta, como artistas cúbicos reflejistas morían interpolados por 1000 jóvenes alterados por la pluma, con sus piedras palabras penetrando las voces llenas de gritos, rumbo al silencio. Rabióse la mirada en su fruto de feridades, esmantándose, doblándose en el más negro pulso atacado, en el negro recopilatorio eventualmente envoltorio, con sus nervios y llantos de viento, y donde los párpados se le caían como de distorsión, el hambre se corría. Finalmente en su llorar ardió el frío querubín de un siglo de vento perpetuo, enojado de su verso, ajeno y disfrazado, enamorado por Distuken, con sus caricias de amantes, con sus chines alveolares y la vela clamor y oro llanto. Bajo el desierto más blasfemo moría su corazón llanto en el peor de sus muertes, moría de tristeza, con la silueta tatuada de la pena. Cavando su tumba la antorcha iracundia del verso no alcanzó su presencia de su beso. Bajo el clamor de la noche silencio, entre palabras de sulfitos aminoácidos, de anchoas raquelinas de hierro, llovía a sablazos la lágrima perenne de la corrosión, de la revolución introvertida en el hábil cecijunto de la levitud del consenso, con su amo de ojos profundos y su burro putefacto. ¿Cómo osamos nosotros a venirnos a custodiar la voz del hambre con su sufragio de mar de feridades, con su grito de llovidos olvidos, de entre tantas posibilidades? Corroído por la lluvia del olvido, se seca esa pirata de su lastre, residía en el movimiento, en las ganas de interpolar. Entre rocas del gris subexpuesto murmuro emigrante, Auslander, austero. A cada
instante, a cada escala del secundero ciego, la tinta tramuntana silencio tablero, con su sed de Arquímedes alevines virulando hacia popa, en el más incisivo silencio. La escalivada de medio formato con su sed tez parda apagó el cigarro genuino y la vida de este silencio. Arrastrándose bajo el cobijo iracundo, el caminante del sol plata yacía doblándose bajo el frío ruido pensamiento de la plata destilándose. Recabimudo, ¿qué es la poesía? Cuando más ya no querer mereces, si ni odiar tampoco alcanzas o mueres. Silueta almudena de herviosa mirada, ¿qué es la vida sino la poesía lumínica dualidad de esferidad de entre tantas medallas muertas? Retrospectiva al cautiverio mundo del evento. Recabimudo.